að á einhverjum tímapunkti að þá hérna fórum við að hugsa hvernig getum við sko umbuna nemendum. Þú veist, einkun ein umbun, þú veist, þú fær góð einkun og... Byrjaði að æfa sig og detta svolítið í þetta að leysa stærðfræði dæmi og halda áfram þannig og þetta hefur alveg sömu áhrif á fólk eins og að vera í töluleik, alveg greinilega. Við þurfum náttúrulega, þú veist, bara nokkur ár til að sjá, við erum, þú veist, á flestum árum í minni hluta, en vonandi fer þetta nú bara jafnast út bráðum.